Since the first day we walked the earth, it's time to redefine a woman's worth where there's love. We don't know what we're capable of. Koesje, nee. Watch my mother as a little girl. Easily carried the weight of the world. At Goed least zo. I- Goed zo. For me, she'd Goed always zo. Zo is ze braaf, hè? Zo is mijn vrouwtje braaf, hè? Nou, can't take ja. Feel everything now my life. If you ask me to walk through fire, I'll try. I'll try. I'll try. A woman's gonna try. I'll bend, but I won't break. Claudie, Even waarschuw jouw if I dame. make mistakes, I'll try. I'll try. I'll try. A woman's gonna try. Ik ben dol op haar. We zijn dol op elkaar. Het is toch prachtig, zo'n koe in huis. Het is echt een van de liefste dieren die er bestaan, koeien. Eerlijk waar. Er zit geen kwaad in. Nou, hoe lang heeft hem dan al? 4 maanden. 4 maanden. Het is nog een kalf. Ze is ook nog aan de fles. Maar ze blijft gewoon in huis, hoor. Er moet wel een nieuwe vloer in de keuken, want die is niet zo best meer. Dus daar zakt ze straks doorheen als ze 400 kilo is. Maar nee, ze blijft gewoon in huis. Ja, hè? Ja. Maar dan heeft ze oors maar ja, smoek kemmeke. En dan heeft ze dus een beest van 400 kilo hierin. Ja, nou ja, dat is 400 kilo warmte. Daar hoef ik geen hout voor te stoken, dat straalt zij wel af. Nou, dan lees ik zij even te koersen, jongens. Maar mijn koe. Dus het is een beetje een knuffelbeer. Ja, absoluut. Het ben enorm knuffelig, hoor, koeien. Het is het meest onderschatte dier wat er is. Ze zijn enig als huisdier. Ik zou nooit weer anders willen. Nee? Nee. En ze is heel leuk met de katten en met de honden. Het is gewoon een vreselijk sociaal dier. Je ziet, dit eten meer dus elke dag op, hè, dit soort dieren. Dat is toch vreselijk? Hoeveel beesten heeft je? Heel veel. Dus zo alles met de kippen en de haan en de ganzen en de einden. Dan zit ik wel op 300 of 400 of zo, maar in ieder geval 11 peerden, 5 varkens, 400. Loki is ontsnapt. Loki, hoe heb je dat gedaan? Loki! Het is je wel bikkelen zeker, of net? Huh? Hier op dit plak. Savanje. Ja, dat is allemaal niet zo makkelijk. Nee, is het een hut bestaan? Jawel, het is wel hard. Het is het wel. Het is hard werk hoor. Nou, ik ben 's ochtends ben ik wel eerst wel wat 2, 3 uur met de peren bezig. Alles te verzorgen, te voeren, stammen klaarmaken voor de nacht. Nou ja, buiten de beesten natuurlijk alles voeren. Eerst de boel allemaal ontdooien, want het is allemaal bevroren in de winter. Nou, en dan ga ik aan het werk. Of het een of het ander, of naar een peert, of schilder, of schrijven. En dan voor het donker moet alles weer binnen. Dus dan begint het werk weer opnieuw. Nou, en dan steek ik de kachel aan. En dan is het tijd voor mij. En wat was dan? Ja, mij is ook schilderen. Ja. Ik Ik haw gjin telefyzje, dus en gjin radio en gjin cd-spelers. Dus meastal skilderje, skrive, faak s'avonds skrive fyn ik wol prettich. Wat skriuwst dan? Ik skriuw boeken, sprookjesboeken. Sprookjes? Ja, ook. Het is hier toch een sprookje. Kom, Suze. Kom. Kom, naar binnen. Goeie! Ja, goeiedag. Wat ben jim oan it dwaan? Wa oan it dwaan binne? We binne de skiepen behannelje tsjin maitsen. Wat seinen jo? Skiep behannelje tsjin maitsen. In skiep behannelje tsjin maitsen? Ja. Ast dit net dochst, dan hast in grutte kâns dat se, as se smoarch wurde fan de stront, dat se dan dat der in mich en de griene fleismich dêr aaikes yn leit en dat wurdt maitsen. En ast hjirmei behannelst, dan bist der in maand of trije, fjouwer bist der ôf. Je ha dy miggen in hekel oan dizze geur. Oh, is dat ek wat foar my op 'e sliepkeamer dan? Hast lêst fan maitsen op 'e sliepkeamer? Dat noch net. Oh. Gewoan foar de miggen bedoel ik? Ja. Dan miskien wol. Dat is nu zijn min skeer wêze wol. Ja. Ja, dat is net ferkeard. En dus, dizze binne fan jo? Nee, dy binne fan myn broer. Oh, jim binne broers? Wy binne broers. Sjochst dat net? Nee. Oh, no, iderien sjocht it wol en de oaren net. Dus do helpst him in bytsje? Ik moat him helpe, ja. Moat it ek leare, no? Dus hy koe it net allinnich? Nee. Je moat it in bytsje steune, no? Zo naast. Ja, presys. En is dit jim wurk? Hobby, hyt it. Mar dan binne jo mar moai klear mei dy hobby fan him. Ja, dat is ferskriklik. Nu hat hy deselde hobby, dus ik moat him ek wol ris helpe. Oh. Oh, dat sei hy dan wer net, hè? Nee. Het is net sa lang lyn, in wike ûngefear. Toen ha ik him ek geholpen. Oké. Sa bisto dan ek wol wer? Sa bin ik dan ek wol wer, no. Ja, as je oare wike hjoed net west. Ik soe dat sels man. Sa bisto dan wer. Sa bin ik no wer.